Jorge, pensé que te ibas aquí. Pensé que te quedaba a la altura. Muy buenas noches a todos, amigos. ¿Cómo vamos? ¡Feliz día de San Roque! ¿Eh? ¡Viva San Roque, caramba! ¿Eh? ¡Y viva Firgas también, caramba! Muy buenas noches a todos. Muchísimas gracias por su presencia. Nos regocija profundamente que la música de la tierra tenga este espacio en un día tan importante para Firgas. Y hemos escogido este nombre, la raíz del agua, raíz de agua. Porque de alguna manera esta es una tierra que le debe al agua gran parte de su ser. Y igual que podemos echar las raíces en la tierra, las podemos echar en el agua. Pero hay que echar raíces, porque es la única manera de tener ramas. Y hemos tenido la inmensa fortuna de nacer en un lugar que nos propicia unas raíces profundas para que también las ramas lleguen lejos. Tenemos la dicha inmensa de contar en esta noche con estos grandísimos compañeros. En la guitarra, Javier Serpa. Al timbre, nuestro maestro Domingo Rodríguez, el Colorado. En el laúd y majorero como el Colorado, Silvestre Ramírez. Por ahí escucharon antes también recitar a dos niños firiguenses que fueron los primeros que representaron a su municipio en la Romería del Pino, Pablo Morales y Adriana Navarro. Les vamos a dar un fuerte aplauso también a ellos, cómo no. De la isla de Tenerife, para embrujarnos con su maravillosa voz, recibimos a Héctor González. También de Tenerife, otra voz maravillosa, qué suerte tenerla entre nosotros, Candelaria González. Y les confesamos que estamos un poquito tristes porque habíamos convidado para esta cita a nuestro grandísimo cantador mojonero Pedro Manuel Afonso, pero una afección de garganta de estos últimos días le ha impedido estar con nosotros como hubiera sido su deseo. Pero bueno, de alguna manera hemos querido no dejar sin otra voz más esta velada y para ello hemos convidado a otro gran cantador que viene desde el Carrizal. Fuerte aplauso para Iván Quintana. Y que siga la música. Y que siga la música de la tierra. Vamos a convidar a que se acerquen por aquí Héctor y Candelaria, porque ahora viene una de esas piezas tan arraigadas en la isla de Tenerife que lleva a encadenar la folía, la seguidilla y la saltona.